Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Masuk mahita tu minggu opat dung Trinitatis. Marede mahita sian buku ede HKBP nomor 550 sia. Debatana sokal jala nabadiah. Mar hite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Nunga di pabotohon ibana tuho ale jolma. Manang ahana denggan jala manang ahana ni luan ni Jehovah syako. Ima na mangulahon uhum sabing dohot holong ni roha di habasaun. Jala marpangalaho haserepon maradopon debatam. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hupangido hami tuho sailehon matu hami todi ni hasitongan dokot dami. Asataka suboto hami na salomo ni roham. Jala urupi mahami mangulahoni sian nasa gugunami. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita sian buku ede HKBP nomor 557 Dao Dumenggan. Tatangihon mah patik ni debata di minggu opat dong Trinitatis sadarion. Imana tarsura di 2 Timoteus 4 ayat 2. Jami tahon hatai,
hajong joko ditiki na une nang so une. Pisang, paingot, apoi marhite-hite na salabas ni roha dohot pamudayon. Ido sahatna. Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogo imahami, mangulahon na hobar tupatikmi. Amen. Mari dehita sian buku ede HKBP nomor 416 tujolom ode bataku. Tatopo tima dosata tu debata, tapaserep marohata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo nasuhatu dosan, para siroha midahami nadangolon. Narodohami tujolo manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajahato dahami tubuh jeladang adong haporsiaun di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian aka dalanmu. Masai gudang do pangalasion nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Alani denggan ni basam dohot asini roham. Saya unang paingot-ingot aka dosa ni haposon nami. Dohot pangalasion nami. Saya ingot mahami hopar tu asini roham. Dohot denggan ni basam alani guarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringo Tuhan sesani dosata. Alani pangalau syota do ubahin na tartulang Kristus. Jalabinahe ni hajahato tado ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang parhitian ni hasonangata. Jalabinahe ni bugang na malum itahilala. Hasangapon ma di benda bata na digijang. Amin. Mari dehita sian buku ede HKBP nomor 114 outso asi roham. Hata ni debata epistel de minggu tasadarion tarsurat di Kolose sada ayat sada 114 tajahama marsori-sorin. Ahu surat ni si Paulus apostel ni Kristus Yesus sian lomo ni rohani debata do Timoteus dongani. Madapoton akan abadia na di Kolose akadongan na persea na di bagasan Kristus. Asini roha madihamu dohot dame sian debata amatai. Madok mauliate dohami laho tomangya kon hamu totong tu debata aman itu hata Yesus Kristus. Ai hubegi hami do barita ni hapersian muna di Kristus Yesus. Nang holong ni roha muna mida saluhut na badia. Alani sihirimoni naung di parade di hamu di banua gijangi.
Nunga di bege hamu hiani marhite-hite hata hasitongani, ima barita naulii. Ima nang sahat nang tuhamu, nang tuliat portibio, namar parbue doi jalalam gada, suang songon nadihamu, olat nidung di bege jala ditadahamu, asini rohani debata di bagasan hasitongan. Songonido digurun hamu sian si Epapras dongan saulauni nahina holongan ai parhalado ni Kristus nahaposa do ibana humokop hamu. Laos ibana do pajojor hontu hami holong ni rohamuna di bagasan todi. Di baheni dung hubege hami i dang masohot nang hami tumangyakon hamu jalamangido asa digohi di hamu patas ni roha. Manadalaw mo ni rohana, marhite-hite nasa hapistaran, dohot habisuhon partodion. Asa marparangin atama di Tuhani hamu, gabi halunguan situtu, jala marparbuehon nasa ulaw na dinggan. Laos gada di hamu panadaw di debata, gabi margogo situtu hamu hobar tu gogo ni hasangapun nai, makorhon nasa habengeton, dohot labas ni roha, mardongan las ni roha. Madok muliati mahamu di amai, nang patauhon kamu, majalo tohap na di bagasan hati uroni, sitiano ni akan abadiyai. Ay nunga di rorohita sian gonggoman ha holomoni, jala di pausat hita tu bagasan harajaw ni anak, ha holongan ni rohana. Di bagasan ibana doa-dong di hita haluauni, ima hasisan ni akadusa. Ima sahatna. Martua doa kana tumangihon hata ni debata jala naupiopsa. Amen. Marede hita sian buku ede HKBP nomor 25 hatami ale Tuhaku. Hatami ale Tuhanku, bertanam margai, sai paian di rohaku, ulang suhuti opi, molo sobesin tiopan, hatana Tahati dakon maha porsiautai songon nahinati dakon di dongata saha porsiaun di sadok portibion rap mahita madok. Au porsia di debata jahuba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak di debata jahoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabagabian sato di parbadia adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumao na bernit di panguhuman ni Silatus, na mati tarpaja lo ibana di hau pinar silang, na tua tuba no torudung ditanom, na mulak mangolu diari patoluhon, na manaik tu surgo lahundul tu siamu di debata Jahoba amanai, pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pemulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsia ditodi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopani hala Kristen akan nabadia, doho dehasani dosa, doho dehatai namadok, mulak mangolu sogot daging ni halak nang mate,
doho di hangaluan nasora suda. Amin. Mari dehita syabuku ede HKBP nomor 232, Yesus urupi huhutma tapasahat pelean sadaah dohot sadabe. Siang sude parulian harga sadahu botohu teotokta Yesus Tuhanku ho altana arga nama ngatasi sudena Tuhan itu tiup hatana sai pangasahon mabaga-bagana nang hopistar sai dapotong Tuhanmu nasana huran sai boang tusi tu pamodai na pautu rohamu asati sasude bogasmi takut Tuhan untuk tiup hatana sai pangasahona baga-bagana. Dame de batana sumurung sian saluk naruha ima nama ngaramoti ati-ati ropi karamu nabi di bagasan Kristus Yesus. Amin. Damang do neneng do kadongan na hinahurungan di bagasan tu hatta Yesus Kristus satu debata nagawi jamita di minggu pabatun dung trinitatis dia palatikion. Ima nenek sian 5 Musa bidutulu puru. Mamuka mesen ayat 10 saya sak di ayat 10 opat. Usaha matu hita tapi uma di bagasan rohata so noma idok disi. Ai patikon na hutonauni tuho sederion dang masok kalhu diho manang makolaku. Dede di banua gijang hatai ubain pola ikon donom ise ulaning sikat nami manayang tu banua gijang asa mengalapsa di hami dohot patu begos satu hami asa ulang hami nian. Jala dada dibaribani laut hatai ubain pola ikon donomu. Ise ulaning sikat nami taripar laut mengalapsa di hami doho patu begehosa asa ulun nami nian. Ai masedono do hatai diho di bagasan pamangamu tahe do di bagasan roham asa ulanomui ido yanggo saat. Damang do nenang do kadongan na hinahulungan di bagasan tu hatta Yesus Kristus topik minggu ta mandok memaritaon mengulaun hatan debata. Baru kita bui memaritaon hatan debata do mengulaun hatan debata di bagasan ngoluta yang kosoya taboto. Buana boto ota yang kosoya hita manangihon. Nunga yata begi. Angko sedang mungkin. Itu bahan terbuka mengajarun hita songoni marite si Musa. Di masa-masa akhir pakobason si Musa mabuan bangsoi. Itu tanah perjanjian, tanah Kanaan. Dan bubi bana saat. Tang bubi bana saat tanah Kanaan. Itu ulaning Oma Poda manang pidato ni si Musa dapat tuduhon tu bangsoi. Pidato perpisahan iban. Jala puda dulu pasahati iban. Puda na macay ulu jala macay arga tu bangsoi. Buasa puda macay karas itu tu na sida ala memang diboto si Musa do songo dia karakteristik manang pangalaw ni bangsoi.
Apa 40 tahun lele nggak tutui bana Arab dok nasida. Di boto. Dia karakteristik bangsa Israel na Allah marangut-ungut. Na padun mudah jala gampang terombang ambing. Mudah terpengaruh, terkontaminasi. Ala itu bandi pasasi Musa matu nasida terpugon pidato di banaon asa ingo nasida tok tong mamemehun pasaton mabarik tahun maka tahun hasan debata tu akapino parnasida sudut na poso jana dada holani do padala nasida na ruar sentano misiri rikodo ikut di bari tahun ala di sita rida songo dia pangiring-iring di bata songo dia pangaramautan itu wantu nasida itu pan gabe dia tahun si Musa ma tonana podena manang pidato ni mana tu bangsoi asa ingok nasida itu nak tidak seperti ai patikon na utonon itu sedari undang masuk kalhu. Tidak sukar, tidak sulit. Dan tidak jauh. Hidup dayat. Namang ikut. Dia saplopat. Aiman sedono do hatai diho. Di bagasan pamangamu tahedo di bagasan roham. Asa ulang nomui. Dono. Di bagasan pamangan do di bagasan roham. Dia dong doon di sini. Idu banyak kaneng idu bahwa bagaimana songo dia do hita bu memaritang mengulon hatan de batang gosea taboto idu ban ekon tabaritao do asa di boto asa di begi itangion dung iboto nasida dung tabaritan, dung tapasan, dung tapode, dung tameme untuk akapino partai dia tu sudah sida mah. Di bawah nasida mah. Buasa sampai songoni hatani si Musa ala dirajumi si Musa do tutu situasi do kondisi nanang sia do pandasida dung sata nasida non itano perjanjian ini itano kanani. Nah pasti nunga anong zolma disi. Nunga dong peradaban, nunga dong adat, nama asadisi, nunga dong panoban halakanaan. Unang gabi terpengaruh nasida, unang gabi terkontaminasi nasida, unang gabi manibil nasida siap debata. Ala jujur nasida ulo songoni, gampang terkontaminasi, gampang terombang ambing. Jala asa unang nasida ulama rungut-ungut. Aperongku di batana tok tong mangaramau di masuk-masuk nasida. Ape tang dengok nasida. Hidupan rekod di bari tahun. Pardalan di bangsoi ruar setano misir. Rekod di podaun. Asa ingot akka sudut nopo sepino parnasida songo dia pangaramo ton debata songo dia debata tok tong mamasu bangsoi mangaramo ton nasida menunggu nasida maci arga tutu ido bandi do molo taida di 5 Musa bidu onom ayat pitu didok songon hata debata jala ikon gugu omu mengajaron akai itu akanakmu jala tareng otamu akai molo hudul di bagasa jabum manang merdalani ho di perdalanan manang laumu depe ho manang dung muse tok tong selalu berkesinambungan. Jangan jenuh-jenuh, jangan bosan untuk memberitakan apa saton berita nauli. Ikon gugu ummu mengajar. Perintah yang begitu luar biasa. Ikon gugu uturu mengajar hatan debata tu nasida.
Tu akapino pernah sida. Asarong bohal di nasida. Asalam togu nasida makapo sida bata. Marsiohot di dalam Tuhan. Namang doa nang oper kok tutudo nang di parang ulat sinwa emon. Tak ada tantangan zaman nama cai nung nama cai gudang dia perhatikan kemajuan teknologi dari sudut aras komunikasi yang semakin canggih begitu maju. Molodang tabohali akapino parta kaya nakotai dohatan de bata pabaina ni Tuhan. Dang ni boto nasida ise de bata nasida ise do si palua nasida mana gampang terombang ambing. Apalagi di media-media mainstream menurut ada. Orang gudang disiak ke pengajar-pengajar sesat. Akka panurinang pergagap. Mencoba untuk mencuci otak mempengaruhi. Doa akalan asing. Pengaruh-pengaruh yang begitu luar biasa. Yang terus saja mengajak akaya nakotai nak muncul nasida tapi asa meninggalkan Tuhan. Asa lupa tu dewata. Orang sibuk di media sosial. Orang sibuk di interaksi dunia maya yang ambigu. Tidak nyata. Gimana terjadi? Perkembangan-perkembangan ini, kemajuan-kemajuan ini, pergaulan-pergaulan bisa menghancurkan karakteristik. Talo mobi mahapor siya. Akka yanakota. Rekod tu. Tamemion tunasida, tapureon tunasida. Songo dia do debatana humok kopita. Songo dia tu atas Yesus. Rotu portibion. Manubusita. Paluau kita. Jalan toktong kita begabi tauladan tunasida. Tapi dari daun. Dada holan mamemiun. Dada holan mamudahun. Kudang kosongon ya anak mamudahun dia tu si boto. Ale mangulahun tang. Marminggu hoi na mana soya marminggu. Ugarejo na mana soya tu gareja. Martangi ko na imana dak ke martangi yang. Dahoran hanta sabing. Dang ina di pangilu. Alai jumulu tahangulu barida nauli. Jumulu taulang natan de batam. Asa tapodao. Dang kita itu tu akabipi. Di paso-paso asa gabi paso-paso tu sadok portibio. Atau kita be kosongan itu. Dunga ta jalo tahanguluon jala tabari tahoma. Asa adong buhal, asa adong benteng perisai. Partano batoan di akas sudut naposo. Mengempang sudah ke pengaruh-pengaruh negatif yang ingin merongrong nasida. Malua manusia sini. Jalan marsioho matok tong jalan itu kan. Atong taingok mai damang udainang. Jala tabari damai. Tua kaya nakotai. Asa taruli nasida. Jala margugu nasida makapo sida bata. Yang gampang terpengaruh nang AHP. Molo dungadong bokal di nasida. Molo toktong marsaringar hatan itu kan. Di bagasan roa ate pikiran nasida. Oma toktong dingot nasida. Alanin nasida. Gabi adong pondasi kuat. Gabi adong menghempang. Aka pengaruh-pengaruh negatif. Dang benasida terpengaruh di sini. Tahulame, tahangulume, asa. Debata toktong. Mian jala mangramot kita. Taruli kita di pasu-pasuna. Taruli kita di aka ragam lasnya roha. Jala margugu kita. Gabi pasu-pasuna. Amin. Martangi yang mahita. Mulate Tuhan di atam nama ciauli maci bagas na hujalo hame dia para tikion. Anungguli hame dari Tuhan. Di bagasan ngurun hame. Songodir tu memari tahun. Dok mengulang natam. Marhiti. Buda na pinasat. Si Musa. Dibangun so Israel. Ada orang susah na situ anu Kanaan. Tanah perjanjian. Dirajimi si Musa songo dia pangalau bangsoi. Nah jujur marungut-ungut.
Jujur ulah mengelu. Jalan ulah nih gampang terombang ambing, gampang terkontaminasi. Dipodahum ya Tuhan. Setok tong. Ingok nasi dang dau hatam. Donok tutu. Donok. Di bagasan pamang. Di bagasan roha. Alani ikon ido pasaton nami. Atong perguguy hami Tuhan. Lama kau nguluhon atam jalan mangulahos. Pas-pason ramau tema bang surut negara nami oleh Tuhan. Posro nami Tuhan asiroham. Tatak mabang sunami Tuhan. Mian mau dibagasan. Raja Tuhan saluna. Aka pamareta nami. Tingkat pusat satu daerah. Presiden jajaranna. Menteri kabinet. Stafna. Dok sudi saluna. Anggota dewan. Saluna nasida Tuhan. Narong di parlemen. Asa biar mida Jahoba nasida. Jatutu marsitutu nasida. Mangulang panjong nasida. Obar tulang menerham. Gabita ruli saluk na bang surut negara namion. Dia ka rasa aman, nyaman, damai. Suang-suang oleh Tuhan. Sejahtera. Posro nami Tuhan asiroham. Yang bisu tu nasida saluhuna. Gugulu damai nasyakwe. Nangsung-sung Tuhan tu saluna. Huriam marsada saya. Tuhan binasahat toktong pasu-pasu Tuhan. Pargugui akan aposom saluna parbarita nauli. Apa saton hatam. Mamaritaon hatam. Asa margugu salu Tuhan. Laho. Pasaton. Mamaritaon. Hatam tu saluna. Akajolma. Codok pertibion. Asa tabba bilangan aporsea. Mula akan atar uang. Nang suang-suang ada Tuhan. Huria maka BP. Tuhan benasahat. Paso-paso ng pimpinan na KBP. Epurs. Sejen dohot karep. Do sudi jajaran staf na sida. Preses. Pada resort. Nang tingkat huria be Tuhan. Asa margugu selalu Tuhan dibagasak ko. Allah toktong parato barita na ulim. Asa gabi. Paritiamu Tuhan salun. Kenapa suami? Laga bis sira do sodang iportibio. Siang-siang Tuhan akka parhaladong. Nama ko bens yo Tuhan marhite uria marsada-sada. Tuhan penasa. Paso-paso ramau tinasida. Paso-paso akka nilutangan nasida. Pargugue nasida Tuhan. Salam marsaringar hatam. Sadok dia portibio. Nang siang-siang Tuhan saluna. Akar ruas ni uriam. Jadi bagasa persaya Tuhan dia pelatih kyo. Tuhan mah binasa nasida. Atau ngasih ruam jama atau pamatang nasida. Apa yang tangamu nasun gugu sun bariai. Asa marhiti o Tuhan. Tanggal sauna persaya Tuhan. Taruli nasida di pasu-pasum hai pason. Pasola nami Tuhan aka ubah na pinamangan nasida. Pasu-pasumu. Asa marhiti Tuhan. Malum nasida siap persaya Tuhan. Song-song ni akar ruas ni uriam ni bagasan hagalion. Asusahan. Dari bagasan akas setahun paruh kilon hamaulon. Tong Tuhan mah binasa alai Tuhan asiroham. Apuli. Togu-togu. Ramoti. Paso-paso Tuhan. Asa margugu nasida Tuhan manatap. Tujuh. Margugu nasida Tuhan mangadup ya kena masai. Asa marbisu nasida Tuhan mangida kena masai. Jelatok Tuhan marpakiri mana mengulu Tuhan. Salpu Tuhan saluna akan alunguni ke persoalan, ke tantangan nih. Ada Roma kasih rasa roha, ujulan nyareon di paranguluan nasila kan marsada saya. Lihat solusi terbaik Tuhan. Mulai tema Tuhan. Atau udah nggak ada penang pengidon nami Tuhan dari Tuhan. Asyik roham dari Tuhan. Di bawah rota kas. Atau marpamuati maroham Tuhan medahami saluna. Tangiom Tuhan pangidon nami. Dahulah mengasahon. Karena anakmu Tuhan Yesus Kristus. Tuhan syokop si paruhami. Martangnya kami tuh asim maruham. Lama mana sahab di kami. Amin. Mara meditation buku nomor 20 ayat sada do urutna uhu tapapungu pedata.
Tatangnya kuma peliata tu di bata martang yang mahita. Ali di bata manami di Banua Gijang. Horor rwani salu si leon dingkan do nasa uli basa namli utus. Upa saat hami masian na nilom itu hami pelen nami tu. Say jalome gabi wapna khusus ijolom. Paso meja ramoti asa upar siak kami pelenon. Pati bulun harajamu itong-itongan nuriam do di portibion. Buhay marwa nami marhite to dim. Asalam hutadahami kudang isleon leom itu hami. Asalam gergir hami mondok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amaname di Banua Gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma rajamu, saya saok malomone roham di Banua Tongon songna di Banua Gijang, lehom matu hami sararion hanguruan siapa hari, si sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tuju tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di paso-paso jala diramau di Tuhan debata mau. Disondakon Tuhan debata mau buhina tuho jala asima rohana midau. Didopakon Tuhan debata mau buhina tuho. Jala di pasar roma damena tutod di munabe. Amin.